Learning Lao. Lesson topic, Kitchenware Basics. Chàn. A plate. Thuê. A bowl. Chốt. A cup. Keo mì hu. A mug. Keo. A glass. Chàn hồng chốt. A saucer. Son. A fork. Buồng. A spoon. Buồng xà. A teaspoon. Buồng kèn. A tablespoon. Mì. A knife. Mì thà nời. A butter knife. Máy thu. A pair of chopsticks.ผ้าเช็ดปาก. A napkin. แผ่นรองจาน. A placemat. ผ้าปูโต๊ะ. A tablecloth. หม้อ. A pot. กระทะ. A pan. กระทะจืน. A frying pan. หม้อดาม. A saucepan. ฝ้า. A lid. กาต้มน้ำ. A kettle. กาน้ำสา. A teapot. โถน้ำ. A pitcher. ถาด. A tray. ถ้วยใส่อาหาร. A serving bowl. บ่วงตักอาหาร. A serving spoon. เคียง. A cutting board. ที่ปอกเปลือก. A peeler. ที่ขูด. A grater. ตะกอตีไข่. A whisk. ตะหลิว. A spatula. ทัพพี. A ladle. ขีมคีบ. A pair of tongs. จกตวง. A measuring cup.
บวงตวง A measuring spoon. กระสอนตาใหญ่ A colander. กระสอน A strainer. ถาดอบ A baking sheet. จานอบ A baking dish. ถ้วยผสม A mixing bowl. ไม้นวดแป้ง A rolling pin. ถุงมือจับของฮ้อน An oven mitt. ผ้ากันเปื้อน An apron. ผ้าเช็ดครัว A kitchen towel. ขวดเกลือ A salt shaker. ขวดพริกไทย A pepper shaker. กระปุก A jar. ที่เปิดกระป๋อง A can opener. ที่เปิดขวด A bottle opener. บวง กาต้มน้ำ กระสอน Want to remember these words forever? Go to FlashcardsLuna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.